Lapha mntanami mamela apha into esikubizele yona nabafazi siyadinga siyasokola kanti ukhona sifuna usiqhubele mntanami uyeva uzawusiqhubela ikhechi ebusuku asuze usokola thina basahamba njani xa sisegwadani asasidinge sikamzangwa siveze imfihlo zethu siyancila sihambe sithetha ngathi etywaleni hayi ndoyika mna uyasiphambanela woyika ntoni uzawusiqhubela ndiyakuxelela apha phambi kwabafazi uzawusiqhubela okay ndizozama mama kodwa xa nenze ii-mistakes awuzukwenza mistake thina uzuhamba usiqengqa apha kula mathafu sihambe sihlekwa sihlazeka uzawusiqhubela mntanam. Hayi sukoyika yonke into iyaqalwa nalo sesibhanxela ngoku ehambe ethetha iimfihlo zethu ngapha etywaleni wayeqalile naye mncinci nawe uzawuba rayithi. Jonga apha wena susiqhala kakubi thina ngoba yonke into iyafundelwa kwanonyana kamamzangwa uze engakangawo sesinqinela nje ngoku seyithetha imfihlo zethu xexabana abantu etywaleni athi uzobakhabisa ngeempundulu zethu uzobaguda apha eqhubeni and awusazi usibise nekhethi nakanye nje umnye umntu ozamwisa ngumamzwanga nyanakhe. hayi kuba nzima ngoku hayi noba ndingazalwanga